Lord. Thank you so much. Pasensya niyo ako. Nais pa nagpasalamat an President of Barangay Sangka, no other than It's popping in old Oklahoma one night with a beautiful moon. A blizzard in old Oklahoma. My heart is moving too. Not waiting away with my darling. I met him alone. Leads me into find for my darling. My darling, please come once again. Shining on high. Please come with your love. Moon shining on high. Where is my darling tonight? Who sent her my love? I know I'm fading away. Waiting in old Oklahoma. My darling, please come back someday. Okay, maraming salamat kay Boss President Johnny Hermo, ang Tita Mila Duran. Maraming salamat sa inyo. Ano ba yun? President ng Camjua.